Samgönguráðherra kynnti í dag tillögu um þrenn jarðgöng á Austurlandi sem saman yrðu langstærsta vegaframkvæmd Íslandssögunnar. Göngin gætu kostað yfir 60 milljarða króna og vinna tekið meira en áratug. Þátttaka innflytjenda í alþingis- og sveitarstjórnarkosningum hér á landi er mun minni en innfæddra samkvæmt nýrri rannsókn. Kjörsókn er áberandi utan suðvestur minni. Já, við skulum nú fara í skógarelda sem að þarna er á myndunum. Slökkviliðsmenn berjast enn við skógarelda sem geisa hafi í Friðlandi á grísku eyjunni Evíu norður af Aþenu. Íbúar fjögurra þorpa á eyjunni hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Mikið fatlaður maður sem búið hefur á spítala í 2 ár hefur loksins fengið varanlegt heimili. 15 manns í svipaðri stöðu bíða úr lausnar á húsnæðismálum sínum. Aðgerðarsinnin heimsþekkti Greta Thunberg lagði af stað frá Bretlandi í dag á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í New York. Hún fer á seglbáti því flugferðir menga of mikið. Gott kvöld. Starfshópur leggur til að grafin verði þrenn jarðgöng á Austurlandi sem gætu samtals kostað 64 milljarða króna. Samgönguráðherra telur þetta gerlegt ef rukkað verður í göngin og þau fá ríkisstyrk. Seyðfirðingar og héraðsbúar afhentu samgönguráðherra í dag 1800 undirskriftir með áskorun að flýta gerð Fjaðarheiðarganga. Ráðherra kom austur til að kynna skýrslu starfshóps jarðgangakosti á Austurlandi. Þar mælt með að byrja á Fjarðarheiðargöngum milli Egilsstaða og Seyðisfjarðar, en í framhaldinu yrði grafið til Mjóafjarðar og þaðan yfir til Norðfjarðar. Með þessu yrði alltaf greiðfært milli byggðakjarna á Mið-Austurlandi og þar myndaðist eitt atvinnu- og þjónustusvæði. Þetta er sú forgangsröðun sem Seyðfirðingar hafa talað fyrir. Þetta er áfangasigur. Í langri vegferð og við bindum vonu við að við fáum stuðning frá þinginu í haust og að tímasetningar fara að skýrast. Það eru næstu skref. Með Fjarðarheiðargöngum yrði vetrar einangrun Seyðfirðinga rofin, en heiðin lokast að meðaltali 17 daga á hverjum vetri. Það er óheppilegt því að á Seyðisfirði er eina tenging íslenska vegakerfisins við það evrópska í gegnum bíla og farþegaferjuna Norrænu. Fjarðarheiðargöng yrðu rúmlega 13 km löng, lengstu veggöng í landinu og gætu kostað 34 milljarða. Ráðherra telur gerlegt að fjármagna þau með blandaðri leið, notendagjöldum og ríkisframlagi. Við höfum þetta fyrirmynd frá Færeyjum, þar sem búa 50.000 manns og erum með nokkur 100.000 ferðamenn. Við erum jú 350-60.000 og með 2 milljónir ferðamanna. Þannig að við teljum að aðferðafræðin sé fær en útfærslan liggur hins vegar ekki á borðinu. Það tæki 7 ár að grafa og standsetja Fjarðarheiðargöng og árlegur framkvæmdakostnaður yrði því 5 milljarðar króna. Heildarkostnaður við öll göngin yrði hins vegar 64 milljarðar. Ég telur þú réttlætanlegt að leggja í 64 milljarðar króna kostnað til þess að bæta samgöngur á Austurlandi? Já, ég tel það. Þetta mun bara gjörbreyta austfirsku samfélagi, þetta mun gjörbreyta því atvinnulega, menningarlega, byggðarlega. Þetta er bara framtíð okkar hér undir. Þessi landshluti framleiðir gríðarlega mikið að verðmæti fyrir Ísland, en ég tel að það sé réttlætanlegt. Tryggvi, þú eru sem að fjallað samgöngumál á Austurlandi. Ef við berum þessa tillögu saman við framkvæmdir sem hafa verið á Íslandi, hvar er hún þar? Já, ég talaði við vegagerðina áðan og fékk í rauninni þau svör að þetta væri langstærst og langdýrasta framkvæmd sem að nokkuð tíman hefði verið farið í, þar að segja ef að það verður farið í þessa framkvæmt stærsta í Íslands sögunni og það er ekki sem kemst nálægt þessu í rauninni nema þá kannski Sundabraut en hún er náttúrulega ekki orðin til ennþá. Héðinsfjarðargöng milli Siglufjarðar og Ólafsfjarðar eru samtals 11 km og Vestfjarðargöngin sem að tengja Flateyri, Ísafjörð og Suðureyri, þau eru 9 km en þarna erum við að tala tæplega 26 km af göngum í þrennum göngum. Og það er meira heldur en Vestfjarðargöngin og Héðinsfjarðargöngin öll þau göng til samans. Ráðherra leggur til að þetta verði fjármagnað að hluta til með veggjöldum, er líklegt að verði sátt slíkt? Ja, veggjöld sem slík eru náttúrulega umdeild en þá þetta allt eftir að fara fyrir þingi og verða rætt þar. Ég talaði nú við nokkra nefndarmenn í samgöngunefnd Alþingis í dag og mér heyrðist svona kannski að það er ekki fullkominn samhljómur þetta en þessi ég talaði við áttu líka eftir að
kynna sér þessa tillögu og sjáum hvað verður. Hún kom náttúrulega bara fram í dag. Ráðherra hefur líka sett fram hugmyndunum að fjármagna fleiri framkvæmdir með veggjöldum eins og þú við fjallaðum. Hver er staðan með þær framkvæmdir? Já, þetta er enda pínu ruglingslegt. Samgöngur á þeirra lagði í sumar fram tillögu og kynnti í samráðsgátt stjórnvalda að fara í 5 aðrar framkvæmdir í samvinnu við einkaaðila, hvernig sem það verður nákvæmlega útfært í hverju tilviki fyrir sig. Þetta er tvöföldun Hvalfjarðarganga, það er Sundabraut, þetta er ný Ölfusá brú við Selfoss og svo ný brú yfir Hornafjarðarfljót og nýr vegur yfir Öxi milli Djúpavogs og Egilsstaða. En þegar að samgöngu áætlun var rætt og samþykkt í þinginu í vetur, þá lagði meirihluti samgöngu nefndar Alþingis til miklu stærri pakka. Það sem var í fyrsta lagi þá veggjöld, framkvæmdi fjármagnar með veggjöldum á stoppleiðum út frá höfuðborgarsvæðinu og síðan í öðru lagi leiðir út á landi þar sem að þá væri að hluta til, þær verði þá að hluta fjármagnar með veggjöldum og hluta með ríkisfé. Og svo í þriðja lagi ný jarðganga áallum þar sem að þá er jarðgöng fjármögnuð með veggjöldum og rukkað bæði í ný og gömulgöng. Og síðan þessi tillaga í dag? Já, svo er þessi tillaga og þá eftir að koma í ljós hvort og hún fer þá inn í þessa jarðganga áallum eða hvernig þetta verður nákvæmlega útfært en þetta verður sjálfsagt mikið rætt og deilt þetta í þinginu í haust og vetur. Takk fyrir það Tryggvi. Við ætlum að fara til útlanda. Því að leiðtogi demokrata í fulltrúadeild Bandaríkjaþing segist ekki samþykkja viðskiptasamning við Bretland stefni hann í hættu friðarsamkomulaginn á Norður-Írlandi. Deilur Brexit virðast vera að harðna innan breska íhaldsflokksins. Hörð afstaða Boris Johnsons, forsætisráðherra Bretlands varðandi útgöngu Breta úr Evrópusambandinu hefur ekki farið fram hjá neinum. Hann vill útgöngu í lok október og aftekur að samþykkja baktrygginguna svokölluðu sem gengur meðal annars út á að ekki þurfa að taka upp eftirlit á landamærum Írlands og Norður-Írlands. Margir þingmenn íhaldsflokksins eru uggandi yfir þessu. Well, leaving the EU without a deal would be just as much a betrayal of the referendum result as not leaving at all. The British people were offered a proposition that we could leave the European Union while having a close relationship. They were told it would be the easiest deal ever done. Hammond og 20 aðrir þingmenn breska íhaldsflokksins vilja að Johnson lofi því að Bretar gangi ekki út án samnings og þeir hafna áformum að sniðganga þingið. Well, if we can't resolve this issue in Parliament, it will have to be resolved by some form of democratic process. And there are frankly two choices, a general election or a referendum. Á sama tíma eru bresk stjórnvöld að ræða viðskiptasamning við Bandaríkjamenn eftir útgöngu. Liður í því var heimsókn Johns Boltons, þjóðar öryggisráðgjafa Bandaríkjanna til Lundúna í gær. In my experience the Americans are very tough negotiators indeed and we will do a great deal with them and it will open up our opportunities for UK businesses and particularly services companies in the US but yes it will be a tough old haggle but we'll get there. En slíkur samningur þarf að fara í gegnum fulltrúa deild Bandaríkjaþings og frá Nancy Pelosi, leiðtoga demokrata þar, komu afgerandi skilaboð í dag. Setji útganga Breta úr ESB í hættu friðarsamkomulagið á Norður-Írlandi, verður engin möguleiki á að viðskiptasamningur Breta og Bandaríkjamanna komist í gegnum fulltrúa deildina. Leit að manninu sem óttast er að hafi fallið í Þingvallavatn hófst hann í dag. Kafarar á vegum björgunarsveita hafa leitað í vatninu í allan dag og klukkan 6 bættust við hátt í 40 mann sem ganga með fram vatninu. Þá verði einnig notaði bátar og drónar við leitina. Maðurinn sem að leita er að heitir Björn Debecker. Hann er 41 og skamall belgi og tveggja barna faðir. Debecker hefur verið leitað frá því á laugardag þegar kajak hans og bakpoki fundust á floti á vatninu. Kjörsókn innflytjenda hér á landi er langt undir heildar kjörsókn í kosningum til Alþingis og sveitarstjórna. Þeir innflytjendur sem bera lítið eða ekkert traust til Alþingis taka mun frekar þátt í kosningum. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu kosningaþáttöku innflytjenda á Íslandi í alþingiskosningum 2017 og sveitarstjórnarkosningum 2018. Skýrslan er unnin upp úr spurningakönnun aðlögun innflytjenda á Íslandi og tóku ríflega 2200 innflytjendur þar þátt. Þegar kjörsókn þeirra borin saman við kjörsókn allra kosningabæra í landinu, sést að hún var nærri tvöfalt minni í sveitarstjórnarkosningunum og í alþingiskosningunum haustið áður munurinn ríflega fjórfaldur. Skýrsluhöfundurinn segir svipaðar vísbendingar að sjá í sambærilegum könnunum í nágrannalöndunum.
og þetta virðist bara ríma nokkuð við þær niðurstöðu, þannig að það er ekkit, virðist ekki vera neitt sér íslenskt hér á ferð. Og það verði skipta máli hvar á landinu innflytendur búa þegar kjörsóknar er skoðuð. Könnunin sýnir að þáttaka þeirra í kosningum er áberandi best utan suðvesturhornsins. Og án þess að það hafi verið rannsakað nánar telur Grétar að þetta geti bent til þess að búseta innflytjenda í fámennari samfélögum ýti undir þáttöku og afskipti vegna þess að þeir aðlagi samfélaginu betur. Ef að þá kjörsókn er mælikvarði á aðlögunna. Það vekur athygli að þeir innflytjendur sem bera lítið eða ekki traust til alþingis taka mun frekar þátt í kosningum. Þá er sama hvort kosið er til alþingis eða sveitarstjórna. Þetta segir Grétar ekki hafa verið rannsakað neitt frekar. En kannski er þetta að fólk vill þá frekar hafa áhrif eða það er óvanegt. En hann segir að með þessari skýrslu sé nú verið að staðfesta það sem að einhverju leiti hafi komið fram áður varðandi kjörsókn innflytjenda. Við þurfum að kannski að ráðast í það að skoða hvort það sé ekki hægt að bæta kjörsókn hjá einmitt þessum hópi. Bandaríski rapparinn A$AP Rocky og tveir lífverðir hans fengu í dag skilorðsbundinn fangelsisdóm í Stokkólmi vegna líkamsárásar í lok júní. Ákæruvaldið hafði farið fram á 6 mánaða fangelsisvist. Málið vakti heimsathygli eftir afskipti Donald Trumps og forseta Bandaríkjanna af því. Trump hringdi í forsætisráðherra Svíþjóðar og sendi sérstakan erindreka sinn í gíslatökumálum til að fylgjast með réttarhöldunum. A$AP Rocky og lífverðir hans þurfa að greiða fórnarlambinu 19 ára sænskum pilti sem svarar 160.000 íslenskum krónum í skaðabætur. Innri tunnarskýrslur með upplýsingum sjúklinga meðferðarstöðvar SÁÁ eru enn í fórum fyrrverandi starfsmanns samtakanna. Persónuvernd og landlæknir hafa óskað eftir því að gögnin verði afhent embætti landlæknis á næstu dögum. Starfsmaðurinn hefur fallist á það. Viðkvæm sjúkragögn frá meðferðarstöð SÁÁ að Vík á Kjalanesi eru í fórum Hjalta Björnssonar fyrrverandi starfsmanns samtakanna. Tíma voru þau geymd í bílskúr hans, en hann segist nú hafa komið þeim fyrir tímabundið í skjalageymslu. Gögnin séu innritunarskýrslur með nöfnum, kennitölum og upplýsingum afdrif sjúklinga. Hjalti kveðst hafa fengið gögnin afhent fyrir slysni. Að hann sögnir kassinn kirfilega mertur, ekki hefði átt að fara fram hjá neinum að í honum varu viðkvæm gögn. SÁÁ fékk fregnir á málinu í júlí. Að sögn yfirlæknis þar var Hjalti samstundis beðin að skila gögnunum en hann hafi ekki orðið við þeirri beðinni. Og sendum tilkynningu til persónuvendar. Fyllum út þá hérna, öryggisrof þar sem að vísbendingum og gögn sé á röngum stað að við fari út fyrir okkar skjalahyslur. Það sem að sagði sjálfur að vera að fara í burtu og myndi skila þeim leið og hann kemur tilbaka sem er núna og ég veit ekki ekkur þau eru ekki komin. Hjalti vildi ekki veita viðtal vegna málsins. Í skriflegu svari til fréttastofu segir hann máli nú í höndum lögmanns og vegna alvarleika þess tjái hann sig ekki að svo stöddu. Máli hefur verið í skoðun hjá persónuvernd og embætti landlæknis. Þau sendu Hjalta í dag sameinlega beiðni þar sem óskað var eftir að gögnin verði afhent embætti landlæknis að viðstöddum fulltrúa persónuverndar á næstu dögum. Að sögn skrifstofustjóra persónuverndar hefur þegar verið fallist á það. Áfram verði haldið með rannsókn málsins í kjölfarið. Valgerður leggur áherslu á að SÁÁ fari vandlega með allar trúnaðar og persónuupplýsingar sjúklinga. Kemur þetta ykkur þá óvart að þessi gögn hafi geta farið á flakk? Jó, þetta er væntanlega ef þetta er svona, þá eru þetta bara mannleg mistök sem geta orðið og þá er bara mikilvægast öllu að bregða strax við því og skila gögnunum þangað sem það er að vera. Það hefur engin leyfi til þess að vera með svona gögn annars staðar. Er málið þið alvarlegum augum hjá ykkur hjá SÁ? Mjög alvarlegum. Það er mjög mikilvægt að fara yfir þetta og endurskoða og bæta úr. Það er alveg á hreinu og ef það er eitthvað sem við getum hérna bætt þá munum við gera það og munum auðvitað skoða það mjög vel. Illvígir skógareldar hafa valdið miklum skemmdum í Friðlandi á grísku eyjunni Evíu. Íbúar fjögurra þorpa hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Slökkviliðsmenn berjast enn við eldana. Þessir mikla skógareldar hófust í fyrirnótt á Evíu sem er skammt norður af Aþenu höfuðborg Grikklands. Íbúum í þorpinu Konto des Boti var gert að yfirgefa heimili sín. Ekki að ástæðu lausu. Ég sé ekki fyrir því að það er að flipsi bóti að það geta búið bánu, ekki gjöra því að það geta búið bánu, ekki sann að það. Ég sé ekki fyrir því að það geta búið bánu, ekki sann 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 að það geta bú
τρόμος, εδώ οι γυναίκες τα φωνάζουν, τα παιδιά, τα σκυλιά, εδώ φωνάζουν, εγώ. Τελικά την γλιτώσαμε. Μέσα σε 10 λεπτά η φωτιά είχε φτάσει μέσα στο χωριό. Προσπαθούσαμε με κάθε μέσο που είχαμε να μπορέσουμε να θέσουμε τη φωτιά υπό έλεγχο, τουλάχιστον μέσα στο χωριό, για να μην χαθούν τη σκυλιά. Το ευτύχημα είναι ότι υπήρχαν αέρια μέσα, δηλαδή υπήρχαν πολλά ελικόπτερα τα οποία φέρναν γύρω-γύρω το χωριό και ρίχναν συνεχώς νερό και μπορέσαμε και σώσαμε τα σπίτια. Ekkert manntjón hefur orðið enn sem komið en eldarnir hafa geisað á viðkvæmum friðlýstum svæðum á eyjunni og valdið miklum skemmdum á furuskógum þar. 200 slökkviliðsmenn berjast enn við eldana. Í dag var búist við frekari liðsauka frá Ítalíu, Spáni og víðar. We know that wildfires will be with us. They will be part of our, as they've always been, but they'll be more part of our daily life as climate change is taking its toll on southern Europe, and that is why it is imperative at the European level to strengthen the rescue mechanism in order to have more coordination at the European level to fight incidents like the one we had in Greece. Ungur fatlaður maður fékk loks varanlegt heimili í gær eftir að hafa búið á endurhæfingardeild í 2 ár. Móðir hans segir að þrjóska og ákveðinni hafi orðið til þess að niðurstaða fékkst. Einar Óli Sigurðarson, 35 ára gamall maður með alvarlegan heilaskaða, hefur búið á Grensási, endurhæfingadeild Landspítalans í 2 ár, en meðal dvalartími þar 6 vikur. Fréttastofa hefur sagt sögu Einars Óla, en hingað til hafa engar lausnir verið í boði fyrir hann. Í gær urðu hins vegar miklar breytingar á hugum Einars Óla þegar hann var loksins fluttur á varanlegt heimili á sambýlið Hlein í Mosfellsbæ. Já, bless, Jón minn. Þetta var óska staðan úr því sem komið var, það auðvitað maður aldrei alveg fullkomlega ánægður í svona stöðu en þetta var það besta sem að hann gat, við gátum hugsa okkur. Sonur hans er búinn að koma hérna og hitta hann og honum leið mjög vel hérna sem að var ekki inn á spítalanum til dæmis, hann var hættur að vilja koma þangað. Á Hlein búa 7 manns. Sambýlið er rekið sem deild frá Reykjalundi sem er með þjónustusamning við Sjúkratryggingar Íslands. Aðalheiður segir að erfitt sé að komast að á Hlein, þar sé engin biðlisti og margir sem vilji komast að. Hvað varð til þess að þessi niðurstaða náðist eftir allan annan tíma? Þrjóska og ákveðni. En höfðu stjórnvöld eða sveitarfélög einhver áhrif á það að þessi niðurstaða náðist? Nei, ég veit ekki til þess. Aðalheiður leggur áherslu á að starfsfólki á Grensási hafi verið frábært. Endur hæfingardeild síðins var ekki heimili, ólíkt Hlein. Samkvæmt færni og heilsumatskrá landlæknis eru 15 manns yngri en 60 ára á biðlista eftir varanlegu búseturými hér á landi. Biðtími þeirra hefur verið frá 180 til 540 dagar. Aðalheiður segir þetta með öllu óboðlegt. Aðstendundur þurfi að berjast svona hatramlega fyrir því að fá úrræði fyrir sína aðstandendur og fyrir sín börn, bara að það er svolítið einkennilegt í þessu frábæra velferðaríki sem við búum í, sko. Hommar eru ekki áberandi í afreksíþróttum, pólitík eða atvinnulífi á Íslandi. Lesbíur eru hins vegar áberandi í íþróttum og konur sem að þykja karlalegar. Hafa ná langt í pólitíku atvinnulífinu. Formaður hinsegin daga segir brýnt að samfélagið beini sjónum að þessu og brjóti niður ofríki karlmennskunnar. Hommar hafa hingað til ekki verið áberandi innan íþróttarhreyfingarinnar á Íslandi. Fyrir stuttu birtist viðtal við samkynhneigðan íslenskan fótboltamann sem vildi ekki koma fram undir nafni því hann þorir ekki út úr skápnum meðan hann er ennþá að. Það er engin vísindi sem styðja það að hommar ættu ekki að ná langt og þeir hafa margir náð langt en þá ekki sem hommar. Þannig að við erum mögulega að tala einhverja fordóma í samfélaginu, við erum að tala þessa ofur áherslu á karlmennsku, þetta er spurning staðalmyndir og eitthvað sem á bara ennþá eftir að brjóta upp. Gunnlaugur segir brýnt að íþróttarhreyfingin opni umræðina og brjóti fordóma á bak aftur og leiði fjölbreytileikanum að njóta sín. Í þessu eins og svo mörgu öðru vantar okkur ennþá fyrirmyndir, það okkur vantar þá sem að þora að ríða á vaðið og opna þá vonandi brautina fyrir aðra. Hommar reykist líka í glerþakið í pólitík og í atvinnulífinu á Íslandi. Samkynniðir karlmenn til dæmis eru líklegri til þess að verða millistjórnendur heldur en gagnkynniðir en þeir eru mun ólíklegri til þess að verða æðstu stjórnendur. Þeir komast á einhvern ákveðinn stað í launum og ábyrgð en ekki lengra.
Lesbjur hafa náð langt í afreksíþróttum á Íslandi og karlalegar konur hafa náð langt í pólitík og í atvinnulífinu. Já, þetta er alveg ótrúlega athyglisvert. Þannig að ég held að hér séum við aftur og enn og aftur að fást við þessa viðurkenningu karlmennskunar sem er mjög sterk í okkar samfélagi. Það sem að allt sem þykir svona svolítið matsjó og svona karlæglegt, það er hérna, viðurkenningin þar er dýpri og hún nær til beggja kynja, eða allra kynja. Á Alþingi Íslendingar sitja 39 karlar. Engin þeirra er hommi, svo vitað sé. Umhverfisráðherra er hommi en hann barðist ekki pólitískt fyrir því embætti og ekki sæti á Alþingi. 19 fyrirtæki eru skráð í Kauphöll Íslands. Forstjórar allra þeirra eru karlar og engin þeirra er hommi, svo vitað sé. Og það er algjörlega gali. Og ég held að það er til dæmis bara einn þáttur, einn birtingamyndin af þessum karlaði heimi sem að við búum við. Og ég minn 2019, þetta er ennþá svona og við erum að einhvern veginn að berjast við þetta alla tíð. Því að orð eru eitt og síðan þarf bara ákveðnar hérna, framkvæmdir og einhvern svona, það þarf að gera ósýnileikan sýnilegan og áþreifanlegan. Og þannig held ég að náum við svona betri takti í þessu vingjarlega umhverfi gagnvart hinsegin fólki. Greta Thunberg, sænska stúlkan sem er heimsþekkt fyrir baráttu sína í umhverfismálum, verður næstu tvær vikur á seglbáti á leið yfir Atlantshafið. Leiðin liggur á ráðstefnu Sameinuðu þjóðanna loftslagsmáli í New York. Thunberg aftekur að fljúga. Greta er fyrir löngu orðin eitt þekktasta andlit baráttunar gegn loftslagsbreytingum og aðgerðir hennar hafa orðið kveikjan að fjöldahreyfingum ungs fólks víða heim. Það vakti því talsverðan athygli þegar hún ákvað að þykja fara á seglskútu frá Plymouth í Bretlandi yfir Atlantshafið til New York. Ferðin hófst í dag. I think it will be very quite an adventure. It will be a very new experience for me at least and and of course I expect it to be challenging sometimes and but also good most of the time. Ferðinni er heitið á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í New York. Greta er hætt að ferðast með flugvélum, þær menga of mikið. Og þótt útlitið í loftslagsmálum gæti verið betra, þá finnst henni engin ástæða til að gefast upp. I think that especially the mindsets of many people is changing, even if that is not enough and even if it's not fast enough, it's at least something, so it's not for nothing. Veður. Það má búast áfram við norðaustan átt á landinu og morgun með vætuköflum norðalands sunnan til á landinu verður léttskýjað framan af degi en reikna má með síðdegisskúrum og þá sérstaklega inn til landsins. Theodór Freyr Hervarsson fer yfir veðrið að loknum íþróttafréttum. Og við skulum sjá þá hvað það er sem að Haukur Harðarsson býður upp á íþróttum kvöldsins. Brakkin Stephanie Frappart braut blað þegar hún flautaði til leiks í úrslitaleik karla ofurbikar Evrópu í fótbolta í kvöld. Frappart er fyrsta konan til að dæma úrslitaleik í karlaflokki á vegum UEFA. Framkvæmdastjóri KSÍ segir að mögulega þurfa samræma regluverk KSÍ og UEFA þegar kemur að atvikum þar sem fótboltamenn næla sér viljandi í gult spjald. Og íslenska karlalandsliðið í handbolta skipa leikmönnum 19 ára yngri komst í dag í áttalega úrslit HM. Nokkur helstu atriði fréttanna. Samgönguráðherra kynnti í dag tillögu um þrenn jarðgöng á Austurlandi sem samanyrðu langstærsta vegaframkvæmd Íslandssögunnar. Göngin gætu kostað yfir 60 milljarða króna og vinna tekið meira en áratug. Þáttaka innflytjenda í Alþingis og sveitarstjórnarkosningum hér á landi er mun minni en innfæddra samkvæmt nýrri rannsókn. Kjörsókn þeirra er áberandi betri utan suðvesturhornsins. Slökkviliðsmenn berjast enn við skógarelda sem geisa hafa í Friðlandi á grísku eyjunni Evíu, norður af Aþenu. Íbúar fjögur á þorpa á eyjunni hafa þurft að yfirgefa heimili sín. Mikið fatlaður maður sem hefur búið á spítala í 2 ár hefur loksins fengið varanlegt heimili. 15 manns eru í svipaðri stöðu og bíða úrlausnar á húsnæðismálum sínum. Þessum fréttatíma er lokið, næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir alltaf á rú.is, verðið sæl.